Bizimkiler kan kardeş. Hadi kaydediyor musun lan piç? Vurdum. Helikopter arasından bombalar ne kadar boktan gidiyor ya. Aynen. Little Bird. Aa, tam arkanda Little Bird. Evet dur ben ona... Lan nerede bu? Nereye gitti? Nerede nereye gitti yukarıda? Ne? Aa Değil. çakılmış çakılmış. Aşağıda yok yapılmadı kurtardı. Ananı avradını ne yaptın Dur senin? çakacağım ben ona. Uf. Adam ne sıktı be. Hadi hadi. Adam gibi tamir istiyorum bak. Sen iste yeter hadi bak. Ne hızlı gitti lan bu sefer bu böyle. Ulan bomba attık yanlışlıkla. Little Bird var bak, Little Bird. Gördüm de Gördüm. bir sen. Al bir tane yerleştirdim gidiyor böyle. Abi ne biçim kaçtım oradan ya. Piç anti-air yaklaştırmıyor ki. Nerede Little Bird? Şu anda yok gibi. Bilmiyorum bir tane yerleştirdiydim ben ama. Gelsenize şuralarda çatışsanıza benimle. Oy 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 oy. Lan Bir sen... Aa, tamir kaçıyorum. Tamir. Uf. Anti-air yakına gelmiş ya. Abicim. Ben kitleneyim mi ona? Chico uf çok sıkıntı çok. Abi ne yapacağız? Sanki ver bana, ben şey yapayım ona. Kitlenip de mermi atayım. Siktir. Tek cevap sana. Ceza tamir edeceksin ya. Piç. Bir kere tamir etmedi beni patlattı ya kaç kere. aşağıda adam. Ulan tam bir adamı gözüme kestirdim orada öldürdüler ya. Ay! Oh! Aman Oh! aman. Oh! Oy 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 oy. Oy çok adam var burada, çok adam var. Vurmalıyım, öldürmeliyim. Buralarda da vardı bir tane. Şu sıdık öldürmeli. Bak piç arkada Little Bird. Şu hainlığına çakayım mı? Dur ben ona kilitleneceğim. Oy! Aldım. Tamir etmiyorsun. Ediyorum. Aa! Ay anti-air'e bak ya. La bir toparlamadı şu araçta. Az önce var ne puanı çektim var. Bak yine piç kurusu bak piç. Peki ne oldu? Ya huzur vermedik herif. Ne oldu? Piç. Sen kendi bir bok yapıyorsun. Biz adam gibi tamir ediyoruz oğlum ondan sürüyorsun sen. Aha. Biz senin gibi piç miyiz öyle ölelim diye tamir etmeyeceğiz. Aha. Ha tabii. Gel. Göt. Binemedim gel al. Hay amına koyacağım. Bak şey var. Düşmüş mü var? Dönse de o flare attı Little Bird. Arkadaş hala şeyle uğraşıyor. Flare'ı kaçırdık işte Little Bird'ü. Hiç bakmıyor oralara hiç. Nerede? Gitti o gitti. Kayboldu amına koyayım sayende. Sağda o ağaçların arasına doğru girdiydi de. Bak Baştan ibneye bir ufak kişi var. kilitleniyor mu? Bak, Bak bak. amına koyayım çıldı. Ha, babam geldi işte ha. Aradık açmadı amına koyayım. Şimdi bakkala ineceğim ben. Ananı sikeyim. Ananı avradını. Ne oldu Selim? Ha? Tamir etmiyorsun kanka. Aa. Seni piç seni.
Bak cidden çok hızlı basmıştım bu sefer ya. Dur alır mıyız buradan o şeyi? Yemedi şu anda da. Aa kaçırdım. Dur dur. Ay ne oluyor ya? RPG yedik ya. Adam Piç şey camlı falan. aldıran nerede atmış ya, göte bak. Çok önemli. Tamam bak şu anda bir dakika. Bu sefer harbiden özür dilerim, tamir etmeyi unuttum. Ha. Little Bird'e kilitleneceğim diye. Tamir etmeye geçeyim. Tamam. başka- Bak şimdi. O zaman bak ben şimdi hep tamirdeyim. Sen diyeceksin ki Little Bird var, roket at. Tamirden başka bir şeye bakmıyorum şu anda. Ama ateş ederim arada böyle. Oha ya. Lan ne yaptın? Tamir oldu? tamir. Ne yaptın orada sen? Ölmediniz mi? Sen öldün mü? Öldüm kanka. O Cam- cam bir anda düştü ya. Böyle. Camdan doğru vurdular demek ki ya. Abi lan şeyle Mermi R5'le şey falan var mı bizi? You're right. az yanaş kanki ona. Ağzına sıçıldı onun ya. Öldü. Aa! Son Az anda yanaş attı. ona. Son anda ananı avradını. Oy. Dur onun anasını ağlatacağım şimdi, sen dur. Hiç kaçtı, içeri girdi. Dur buralarda adam varmış baya. Baba hep buralar ya. Yine o Little Bird'de mi o? Orada kesin bir sniper kilitlendi bize öyle ya. Ben alayım mı şu Little Bird'ü? Oy Ben aktif şu mi Little o Bird'ü ne? çekeceğim bir tane. Abicim tamir et, bırak Little Bird'ü şimdi. Amına koyayım, tamir. Ne o ya, o ateş eden? Sahip olmasın? Öl oç. Amına koyayım, bu nasıl bir çocuk, bu nasıl atıyor ya? Var. Eminden bunlar nasıl RPG kullanıyor abi? Gerçi dümdüz geldim mal gibi. Üff. Aa bu da son ölmemiz daha. Tamir et. Aynen artık yeter. Tamir et. Aa, bundan sonra ben de full tamir. Başka bir şey. Bir tane daha var çatıda. Tamir. Dalamak yasak artık, bitti. Bir tane sniper bizi çarpmaya çalışıyor da. O neydi ya? Abi ya. Tank vurdu, tank. Nasıl Oradan- vuruyor oradan ya? Yuh. Dünyanın armın arasından mı attı da vurdu? Ne yaptı ya? Öyle yaptı. Çok iyi de. Lan ha. Haydi, aktif değil mi bu? Oy. Ya. Taner çık. Aa, köprüde. Aa, tamir. Hemen. Yetmiyor tek başına. Ben de ediyorum abi, hadi. Ah, çok iyi. Ay, aşağıda tank. Oy. Aa, level atladım kanki. Of. Abi düşünsene şu anda apaçılandığını ya. Bir adam vuramadan bitirirler şurada işini. Çok mal kullandın şu anda, aptal oldu görüntü.
Aynen içeride. Tamam maceraya yapma. Abi adam yok ya bildiğin. Ay aktive bak aktive. Ha sıçtık tamir et tamir et. Allah. Yetmedi. Abi çocuğun Pardon. ikinci kez patlattı bizi RPG ile aynı eleman. 3 kez. Şimdi ne dersen de adam demek iyi atıyor yani net. Saklı. Başkası kaptı. Ben de doğru geçtim. Selim tamir et piçlik yapma. Millete multikill yaptırma boşu boşuna. Hatta ben burada atlıyorum abi çatışacağım. Nerede bunlar? Bir üst katta mı? Buraya nasıl çıkacağız üst kata? Ha buradan. Kanki bıçağı çakacağım dur bir saniye. Nat gördü son anda kanki. Köşeye sıkışmış. Aynen. Orada roket dolduruyordu geri. Hadi sana baban yapmadı bu güzelliği. Hadi gel gel. Git siktir git patla. Antiyer mi o senin uğraştığın öldün de. Antiyer mi kovalıyordun sen orada? Ben de. Ha? Yok kanki ya adama şey yapıyordum da fazla. Repair to. Buralarda adam var. Vurduk kanki oradakileri. O zaman şunun arkasına doğru dolan bakayım ya. Tabii bunlar başka yaşayabilirsek oraya kadar. İyi kaçmış bu piç de ha. Aynen. Skor atıyor. Şurada jip var, jipe mi binseyim? Avlarla. Bileceksin de. F'ye kaç metre var ki? 200 metre var. Arkada adam var lan. Gördüm de iliç bence ya. Neyse siklet geç. Oo dur. Oy o neydi lan? Abi, Aa LAV var aslında beni de aldı. hiç görmedim. Ney var? Lav 25. Aşk Bizim, bu. bizim Little Bird'çü de hala devam ediyor aman koyayım. Adamı iyi az mı etmiş ha? Bir sniper olayım da şuradan C4 M4 kurarım belki ya. Önünüz var aynen. Dur ateş etme ateş etme. C4'ü kuruyorum C4'ü kuruyorum kaçma. Gitme. Ya ne pişin ya dur lan dur. Dur. 1 2 patladın oğlum. Bak Yes. adamlar var. Bak adamlar var. Adam var gel. Nerede adam dur. Aldım Ben bir. var. Nerede lan bir tane daha. Oy bir sıfır mermisi geldi ama. Aha gördüm. Topladım gördüm. Kaçtı kanki. Oh sniper'mış zaten o da. Anasını siktir. Lan öl lan. Bak. Öldü mü adam? Gel. F'ye gidiyoruz hadi. Bir tane C4'üm kalan. Şu E'nin orada da bak genelde adam. Ay ağaca bak ya. Hiç takıldı aynen ağacı sürükleye gidiyor. Dur kanki bakayım şöyle bir. Şeyde al bak şu sabit onu vur. Dur bıçak atayım dur. Dur. Şah. Dur. Ah. Lan vurdum da ölmedi lan. Lan. Lan geri mi soktu bıçağı? Dur yok. Ay geri soktu bıçağı. İkiniz de madar oldunuz ya orada. Sokacaktı ben aldım ondan sonra arkadan beni vurdular. Kankimle bıçak yiyeceğim. Ananı. Vurdum vallahi bir tanesini. Abi çok salak bir şey oldu az evvel. İki öldünüz orada. Adam fena kaç. Tamam bekleyelim. Üçümüz de öldük mü? Evet ben öldüm. Middlebird de devam ediyor. Ne yapalım? Bekleyelim ya öldür o biraz. F'ye gel. Ya da dur. Ne? C dedi o C. Çatışma burada. Ay ben de sniper'ım ya. Bırakaydım iyiymiş o. Ben supportum bende C4 var mermi de var. Kanki C4'lüğün bir anlamı yok şu anda. Bu ne lan? Aha Ah, kırmızı siktir. helikopter düştü. Vazgeçtim. Kaç. Yolda var kanki biri geliyor yoldan. Ana yoldan. Arkadan biri bir... Lan öl lan.
Aa, Gel. Ya şuna bak. Gel. boynuna çaktım herifin ya. Lan arkanızda lan, arkanızda lan. Gördüm adam peşinde. Ya ben de bu tabancayla vuramıyorum kimseyi ya. Aa! Ne yaptın lan, neredesin? Nereye gittin piç? Adamlar suyuyla gelmişler ya. Ay. LP yine nasıl? Hem de iyi tarar. Güzel. Ah siktir. Ya. Bisiklet bekleyemiyoruz ama. Kanki epeydir sniper kullanmadım ya. Neredesiniz? Şu radardan ananı avradım, yukarıda da adam var. Ölüme gidiyorum ben resmen ya şu anda. Dur bekle yavaş. Otomatik- Dur. Ağzına çaktım bir Tankla tane. geliyorum dur. Aa vurdum lan ona. Önümüzden adam geçti ya. Kanki dur C4 kuracağım bunların Taner vur kanki kapılarını. adamları. Göremem ya, önümde taş var. Bugün orada adam dolu. Lan bir kişi nasıl ölmez ya? Oo. Taner vur. Lan Taner vur. ben de başka yere O bakıyorum. Kanki öleceğim. Arkada şey var. Elevi geldi. Dur içeri kaçtım. Bak arkada. Aldım. Aynen şurada da adam var. Kanki geldiler, sıçtılar ağzıma. Dur bekle, tane değil. Abi neler oldu orada. Kanki girene çakacağım da. Bak şu bir bıçak. Bak bekle. Aa, ayıktı piç ama vurdum. Of çok iyi. Abi cinayet yarattım burada kanki. Ah, tam geçirecektim herife ya. Uf, dur. Bomba bir sekans yaşadım az önce. İnanılmazdı yani. Fırnaç benim yüzümden öldü. Bak yoluna. Durun kankiler dur. Şimdi ben orada ne yapsak, orada nasıl doğacağız bir daha? Her yer uzak kaldı abi. Şu quad bike'la gideyim oraya doğru ya. Bak adam yanda. Aynen. Ay, içlerine geldik, atla ondan, atla. Zaten arkada bir tane bak geliyor şimdi. Ben kime sıkıyorum, nereye sıkıyorum hiç bilmiyorum. Abi nereye kaçtı bu adam? 18 canlı dolaşıyorum mal gibi, amına koyayım. Bak adamı gördüm. Abi nerede gördün hani? Susturucuyla birileri ateş ediyor da. Aa, öldüm şu anda. Kendimi çok kötü açığa çıkardım. MP değil, oynayamıyorum yani. Ağzına soktum. Arkamda çıktı. Support. Kanki Hainlun'la bir tane aracın üstüne atlayalım mı ya? Neyle? O Hainlun diye bir araç var ya. Hani Repair Tool fantazisi. Bak bunun holog site'ını iyi yaptılar ha, beğendim. Battlefield 3'te pek tatmin değildi. Ay, o neydi lan? Bak adama bak. Tank. Düştüm peşine adamı. Kanki şu an benim canım bu, öleceğim. Aldım. Gitmedik. Oo, burada. Oraya, oradaki herif öldü mü ya? Gel şöyle. Oy, tank var karşıda. Çekil. Kanki gelsene. Dur, şeyin arkasından. Hadi. Oy, o tank sana çakar kanki.
Neredesin hani ya? Oyun bitti. Hah. Hmm. Bakayım. Of. Kanki saat kaç oldu ya? 8 olmuştu. 8 olmuş mu zaten? Aman koyayım. Ha bir tane Battle Pack açılıydı, ona bakayım ne çıkacak, bakayım içinde. Silk Road geliyor lan. O akarız. Vallahi akarız. Ağzına sıçayım, bak tam gideceğim diyordum, Silk Road olur mu ya şimdi? Hadi az daha bekleriz. Gitmeyecek daha nereye gidecek? Vururum ağzına. Son harita bak. İyi puan yapmışsın lan. Ben niye yarak gibi sona kalmışım? Ne?